Lam, Lam, Beli Melem. Dija Melem né? Beli Melem. Melem. Dadi jeg matiang makejang lampu listrikné. Umahé Melem jeg peteng dedet. Oh, cicing ngalun-ngalun. Dadi sing pules awak adi cicing. Dadi jeg dingin-dingin asan awaké tur jering-jering bulun kalong bané. Bon dupa, bon menyan. Diak! Kuluk jantuk iba di cicing. Aduh, cara mantu mai Melem, eh. Melem, Melem. Nyén, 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 kauk-kauk kali janiné. Melem, Melem. Bani-bani gén ngulgul semedén I Gedé Basur. Yé, sorry, I Gedé Delem. Melem, Melem. Melem. Idup jeg kuda lampu da kuda ya. Jeg peteng dedet. Rem-rem, tur serem, lén resem dadi umahé, cara umah antu asané. Nas bedat dayan kakus bocah sangut, kauk-kauk. Yén sing cai nyén ada bani ngajak I Gedé Delem. Nénén malu apa masalahné, Lem? Jeg ngematiang lampu segala dalam rangka hemat listrik né. Hemat listrik ya masih. Men? Kakus sedeng semedé, Ngut. Jeg cai teka mengganggu Melem, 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 Melem. Semedi? Semedi ngudiang? Semedi ngudiang pedan ciné. Nelebang tur ngasah ilmu pengliakan kakané, Ngut. Nelebang tur ngasah ilmu pengliakan kakané. Ih, beneh jeg jering-jering bulun kalon icangé. Cicing ngalun-ngalun, cara nyaluk sasih kasanga asané. Bon dupa, bon menyan, jeg miik malimpugan, Melem jena sedeng nangih kesaktian. Bakal ada undangan perang gaib kuwi né, Lem. Perang gaib pedan ciné, Ngut, yén urusan siap peteng, Ngut. Bah, kasko sing penting bin melajah, Ngut. Sing penting bin melajah. Wiréh liak-liak di Bali, suba sing ada bani meliat nu kén kaka. Makejang suba ngap melingap, jerih kalilih, melaib bintet pati kapluk nolih kaka kan suba jejeh, suba jejeh, suba jejeh. Né, Ngut, ada undangan dari sebuah kampus ternama, Ngut. Kaka bakal ajaka seminar tentang ilmu pengliakan. Soalnya kampus ento bakal ada rencana membuka prodi ilmu liak. Ilmu liak? Oh, jani apang ngidang liak ento masuk kampus, apang tusing orang-orang memandang dengan sebelah mata tentang pengliakan ento di Bali, Ngut. Apang ngidang kampus ento menjadi kampus yang pertama membuka prodi tentang ilmu pengliakan ento. Tur apang ngidang ilmu liak ento, Ngut, dipelajari secara akademis dan maan kedudukan terhormat di Bali gitu. Apang tusing punah ilmu pengliakan di Bali karena ento merupakan warisan budaya leluhur. Di samping ento, Ngut, Kéngkén? Di Bali liu pesan lontar-lontar ané membahas tentang ilmu pengliakan. Apang tusing amah bubukan lontar-lontar ento, ulian tusing ada anak bani ngebitin. Men, selamané menurut Melem, apakah liak di Bali ento suba punah? Punah dong sing, Ngut, dong sing. Tapi populasinya sudah mulai memprihatinkan, Ngut. Memprihatinkan kéngkén maksud Melem ento? Wiréh ternyata setiap ada pertunjukan calonarang di Bali, Ngut, ané misi undang-undang liak ento apa? Hah? Ternyata, Ngut, para liak di Bali sing ada nyak taén teka menampakkan diri, memperlihatkan ujung hidungnya untuk meladeni tantangan para pengundang liak. Dadi bisa kéto, Lem. Mirib kaka, Ngut, ento cirin-cirin liak di Bali sudah mulai sedikit populasinya. Di samping ento, Kéngkén? Di ada ané ngelarin ilmu pengliakan, mungkin ia sudah merasa malu. Ngudiang malu? Karena pengliakannya sing ngelah sertifikat, artinya ia termasuk liak ilegal. Makanya kaka sebagai orang yang tekun dalam geliat ilmu pengliakan ento, Ngut, Men? Kaka merasa terpanggil dan terwadahi dengan adanya rencana ini. Sehingga nyaman-nyaman iraga di Bali nanti, Ngut, ané dot melajahan pengliakan apang tusing nu paling bin ngalih guru untuk memperdalam ilmu ini. Tur di suba tamat lan dueg apang maan ijazah dan diakui sah oleh negara. Men rencana ujian akhirné dija, Lem, di kampus masih? Di kampus petan cai jeg nuk yo. Men dija? Ujian akhirné, Ngut, rencanané diselenggarakan di SMOI. Tur nanti mawisuda di Pura Dalem. Apang langsung katampa ada Hyang Betari di Pura Dalem. Men gelar sarjanané apa, Lem? SIL. Apa SIL itu? Sarjana Ilmu Liak. Umpamané cai bareng kuliah itu di prodi ilmu pengliakan situ. Setelah cai tamat, adan cainé maan émél-émél. Men? I Ketut Sangut Anjasmara, SIL. Mara cai kuliah ditu kan, Ngut, anaké suba jejeh kén cai. Da jeg kanti cai tamat tur maan titel. Dadi bisa kéto, Lem. Men, yén ada nak matakon ngan cai, Sangut, dija cai kuliah jani? Titiang kuliah di kampus program studi ilmu liak. Oh, Ngut, oh, Ngut, mara monto dogén cai masaut, anaké suba jeg ngetor entutné bebuyut pecret-pecret pesu enceh ulian jejeh, Ngut, ulian jejeh. Betul-betul luar biasa idé Mélem itu, Lem. Terus terang, Ngut, anak tusing kaka ané ngelah idé pencetus itu, Ngut. Kaka hanya sebagai undangan terhormat untuk diajak seminar membahas idé ini. Men nyén ané ngelah gagasan idé itu, Lem? Yang jelas kan para kaum akademis, kaum intelektual terpelajar di kampus itu, yang ané IQ-nya encer-encer, kéngkén ci. Asané untuk ke depan, soro nyén ané tertarik mirip bakal kuliah ditu, Lem, untuk memperdalam ilmu pengliakan itu? Alah, jeg pasti banyak, Ngut, pasti banyak, pasti banyak. Prodi ini pasti akan dadi prodi terfavorit di Bali, Ngut. Apa buin di Bali semakin hari semakin banyak fenomena nyaman-nyaman ragané kerauhan-kerauhan di pura-pura tuh, Ngut. Artiné daya mistik di Bali tuh sejatiné nak nu kuat tuh, Ngut. Jani kan liu nyama Bali tepuk kaka. Yan ka pura tuh mabaju putih, makamengan putih, tur masenteng poléng. Nyaman iraga néné, Ngut. Jeg pasti tertarik kuliah di prodi ilmu pengliakan tuh, Ngut. Apa buin jani balian-balian, dukun-dukun suba menjamur jani di Bali, seolah-olah ingin menggeser profesi dokter itu. Karena jani manusiané suba kapok, ulian liun minum pil ané mengandung kimia obat, sehingga penyakitnya semakin ngewahang. Pih, da cai pih, pih kéto gén, Ngut. Ke depan, anak ané gelem di Bali, Ngut, apang ngidang seger oger-oger ulian mantra simsalabim, abrakadabra gén, jeg langsung ces seger oger-oger. Hah? Apang tusing jeg pragat minum pil makereng-kerengan, lén argané nyekik kolongan. Aku yakin, Ngut, lama-lama bisa gurung tikah para tamatan dokter, eh. Eh, jeg mulia pesan idé Mélemé, luung, Ngut, luung, Ngut, luung, Ngut, luung. Ke depan pang ngidang nyama Baliné makejang sakti-sakti. Wiréh suba teleb tekén ilmu pengliakan. Apang tusing Baliné campanga tekén nyama luaré. Wiréh anak Bali suba makejang sakti-sakti, ilmu kebatinan suba tingkat tinggi. Cocok asané idé ini, Ngut. Cocok asané cai kén idé ini, Ngut. Cocok, Ngut, cocok, Ngut, cocok. Cocok. Apa buin jani Baliné suba jajah tekén teknologi uli luar, Lem? Maksud cai? Nyanan yan suba nyama Baliné sakti-sakti, meli HP sing penting apa buin, Lem. Jadi sing? Kan suba sakti. Sehingga amun makita ngomong jarak jauh, kan cukup hanya dengan menggunakan ilmu pengliakan to. Jeg cenik asané gaé to, Lem. Tur yan makita luas ke Jawa, ke jojo gumi, sing penting buin negakin kapal terbang. Jadi kéto. Kan suba bisa makeber, hanya kumat kamit kén bedik, jeg langsung suba ngidang per per ketiper siap ulakan langsung makeber. Per. Nénén malu, Ngut, nénén malu, Ngut. Sujatiné cai ngéjék apa éngkén, Ngut? Bukan icang ngéjék, Lem. Ento kan idé super-super sekali. Nyanan yan suba prodiné ento dibuka, jeg pasti turis-turis asingé liu magrudugan teka ke Bali kal melajahin ilmu liak, Lem. Dadi bisa kéto, Ngut? Pasti turis-turis ento dot tur tertarik masih apang ngidang bisa makeber. Wiréh yan nuju ya dot ke Bali melali, Lem. Sing penting buin ya meli tiket. Kan semakin maju pariwisata di Bali. Udah gitu? Wiréh turis sing perlu buin nu ngantré ngantiang kapal. Wiréh antrian kapal di Tuban suba padat. Oh, to, dadi jeg luas kéto, dadi pengaruh itu, oh, adi luas kéto, adi pengaruh itu, oh. Yang jelas, Lem, Bahkan lama-lama bisa bangkrut perusahaan kapal terbang. Dadi bangkrut raosang cai. Kan suba liu anak sakti-sakti ulian bisa makeber, ulian kuliah di prodi ilmu liak ento. Wah, yan kéto ja Ngut kalurin mempercepat operasi prodi ento Ngut. Wiréh kaka suba sing sabar. Nyén nawang kaka bisa angkat dadi dosén luar biasa ditu Ngut. Kal ci kedék. Ternyata otak manusa to seken-seken unik, oh lama. Maksud cié? Pidan manusané mengejar teknologi untuk membantu dirinya agar lebih mudah menghadapi masalah hidup. Men, ketika teknologi sudah maju, Lem, bahkan sudah dalam level 4.0, justru iraga buin kepincut melajahan pengliakan. Icang sangat-sangat éran to, Lem. Éran kéngkén maksud cainé? Umat lain pemikiran sudah jauh maju ke depan, Lem. Bahkan sudah membuat bank syariah untuk membantu dan mensejahterakan kehidupan para umatnya. Tur sudah ingin mengembangkan wisata halal di Bali. Tapi raga jeg nu gén sibuk raga ngurus ilmu pengliakan. Menurut pemikiran Mélem, ini semakin maju apa semakin mundur? Goal dari prodi ini apa, Lem? Maksud cainé, Ngut? Men lulusan prodi néné, bakal orin Mélem ngudiang di subané tamat. Yan pet pradé, ia ingin mencari kerja di perusahaan atau instansi mana, ia asané cepat untuk melamar. Atau seandainya ia dot buka lapangan kerja, Lem, lapangan kerja apa yang harus ia buka? Ngadep jimat, ngadep sabuk, ngadep buntilan, atau apa? Maksud petakon kéto éngkén? Wéh, Lem, ilmu itu dia punya nilai luhur ketika dia berguna dan bermanfaat dalam hidup dan kehidupan manusia untuk meningkatkan harkat dan martabat serta kualitas hidup manusia itu sendiri, Lem. Amun tusing punya manfaat itu, anggon gena sibuk-sibuk mengembangkan suatu ilmu, ngutang-ngutang waktu, ngutang-ngutang tenaga, ngutang uang, pamuputné sing dadi anggon gena. Sing dadi anggon gena kénkén petan cainé? Wéh, Lem, hati-hati, Lem. Maksud cié? Ke depan, para penekun ilmu liak né, Lem, pelih ben ngaba awak bedik dén, bisa-bisa kena pidana. Yé, pidana éngkén maksud cié? Karena dalam rancangan Kitab Undang-Undang Hukum Pidana, Lem, pasal 252 yang akan dibahas oleh pemerintah bersama DPR mengatur banyak tentang pelanggaran pidana, termasuk pidana santet. Pasal ini, Lem, éngkén, jelas akan mengancam para penekun ilmu liak dan aji ugig yang ada di Bali. Bah, cai nyejah-nyejah gén kaka, Ngut. Tapi ané bakal diajarkan di prodi ento kan pengliakané putih atau pengliakané ngaé rahayu. Ide awalnya sih bagus, Lem, tapi ingat, luung ajak jelék itu anak ada di dalam pikiran manusia. Atau cara tiuk. Éngkén tiuké? Seluung-luung tiuk itu gaé, Lem, yan suba pikiran manusiané to rusak, tiuk itu bakal bisa anggon ngematiang timpal. Men éngkén janiné, Ngut? Sing ja éngkén, Pelem. Ya, silakan Mélem milu seminar di kampus ento. Ditu buin godok secara mendalam, ajak para pakar liak-liaké makejang. Apang sing iraga wekasan cara senggaké. Kénkén? Gangsaran tindak, kuangan wiwéka. Tapi ingetang pesan iraga di Bali, Lem. Anak ada ané dadi campahin. Tur ada ané patut sedeng nu tengetin. Da ja makejang campahanga. Béh, tumbén luung pesan piteket cainé, Ngut. Tuh, Lem. Dadi nadak buin mati lampu listrik, Lem. Tuh, Lem. Aduh, Lem. Apa gedé padang durin Mélem, aduh, Lem. Oh, ento calon ketua prodi ilmu liak kéto, Ngut. Dadi serem kéto, Lem. Kan ilmu liak.